Lelo lachitatu pa 18 July 2024 ndikupaseni moni amuna ndakadzi wankulu ndi wang'ono amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ine ndi Namalamba Twere Nyenye, Mr. Game Changer chikuni chausi. Ndibwereze sindimaopa, ndibwereze sindimatutumuka, ndibwereze simungandiopseze, ndibwereze simuzandikwanisa. Ine ni Mutolo mwana wake wa mulomwe weni, ndipo sindimanjenjemera pa chilungamo, ndipo sindizatekeseka pa chilungamo. Ndiri pano kumenyera ufulu wa amalawi wonse mdziko lino, kaya ndi mtumbuka, kaya ndi mchewa, kaya ndi ngoni, kaya ndi mulomwe, kaya ndi muyawo, kaya ndi mmang'anja, kaya ndi msena, kaya ndi wamtundu wanji. Ine ndiri pano kumenyera ufulu mmalawi. Koma ndisadapite patali amalawi, mundilole ndiyankhule kuti happy birthday kwa President Professor Arthur Peter Mutharika, yemwe amalawi ambiri amati adadi, yemwe amalawi ambiri lelo akuti mpulumutsi, yemwe lelo amalawi ambiri akuti momboli, amalawi akunena kuti Yoswa wawo, amalawi akunena kuti munthu oleza odekha mtima, amalawi akunena kuti munthu okonda dziko odzichepetsa, okonda aliyense wosauka ngakhale olemera, munthu osamva mabodza kuchokera kwina kulikonse, munthu okonda mtendere, munthu osunga demokrasi, munthu odekha, munthu wachete, munthu opa mulungu, munthu amene akulifunira dziko dzabwino. Amalawi ndi amene akutero zimenezi. Koma kwa ine ndinene kuti happy birthday kwa inu a president, andi ndikulankhula ngati mtumiki wake wa Yehova, kuti mulungu amene amakumbukira, mulungu amene anamukumbukira Ana, mulungu amene anamukumbukira Abraham, mulungu amene anamukumbukira Sara, mulungu amene amakumbukira akukumbukireni. Ndipo mulungu amene amachiyang'ana chilungamo akumbukire ndi kuyang'anira chilungamo pa moyo wanu. Andi kumwamba mulungu achuluse zaka zanu zakukhala ndi moyo pa dziko lapansi, na kuchulusirani chitetezo, na kuchulusirani moyo ndi kukhala kwanu kwa chimwemwe pa dziko lapansi. Ndayankhula ngati mtumiki wa mulungu mu dzina la Yesu mwana wa mulungu wa moyo. Chichitike chimenechi pa moyo wanu, Your Excellency. Ndimafuna ntero kuti pamene mukunjoya, pamene mukusangalala, imvani kuti amalawi 20 million plus akugwada maondo awo pansi kupemphera. Ndipo si Malawi yekha amene ndi mtumbuka, si Malawi yekha amene ndi mulomwe, si Malawi yekha amene ndi mchewa, ngoni, mmang'anja, msena, muyawo. Tonse amalawi pamodzi tikunena kuti Ambuye mukumbukireni kapolo wanu odzichepetsa, amene amalikonda dziko lino la Malawi, amene safuna mpang'onong'ono kupita nkhondo kapena kumangidwa kwa anthu opanda zifukwa, kuphedwa kwa anthu osalakwa pa zifukwa za ndale, anthu kudzimangirira pa zifukwa za mavuto amalawi amene akudusamo opanda chiyembekezo, chifukwa chakulephera ndi kusowa masomphenya kwa kuwawe zimene zilipotse. So ndimafuna ntero kunena kuti amalawi ambiri misozi yawo ikugwa na matchula dzina lanu, Your Excellency. Mabishop ambiri, majibusa ambiri, andi pada kalipano sindikukhulupirira ngati kuli mbutsa wina amene akuyima pa pulpeti, ngati kuli shehe wina amene akuyima pa guwa ndi kumayankhula ndi kulambira fano ili limene likusogolera dziko la Malawi. I don't think so. Chimene ndidziwa ndichona kuti wina aliyense akulira kuti Ambuye, remember our country, tipulumutseni, tiwomboleni. Anyway, happy birthday kwa inu a president. Chachiwiri ndimafuna ndifunse madera wonse amene kukuchitika zisankho zachibwereza. Ndimafuna ndikupasani uthenga uwu kuti osayerekeza, osapanga mistake, osalozedwa kukavotera MCP, kukavotera munthu wa MCP, kansala kapena MP,
osalozedwa ndi kuyankhula ndinu nonse anzanga kuchokera ku Southern Region kazichitikira dera lanji ka region yanji zisankho zimene zikubwera posachedwa pa kumapeto kwa wiki inoku. Ndimafuna ndikupempheni kuti osapanga mistake Malawi akulira, osawasekerera kaya kupasani ma 100,000 kaya atenga katundu kaya abwera zizagona komweko kaya abwera zitani kaya zipanga zotani, osayelekeza osapanga mistake kupereka voti yanu kwa muntu amene pa iyeyo waimira kukoliliko, waimirira MCP, waimira Tamba. Kaya chakwayata kubwera kukutura zindalama zonse zimene akuberani, kaya ata kubwera kuvundukula ndi kupereka zindalama zimene ama, kaya ata kubwera achimwendo kaya ndi andani ajikhale popeza kungomwaza zindalama za wayalucha, landirani idyani kuma ballot box kaimeni osazavotera nkhuku zimenezi. Ine ni Mr. Game Change. Chachiwiri ndimafuna ndiyankhule choncha Malawi kunena kuti Amalawi ena amene ndopanda mzeru ndi nkhuku za wanthu ndi azidempete za wanthu zikumabwera kuti zizilimbana ndi Game Changer ndi kumandi opseza pa nkhani yokhuzana ndi mademo. Ndibwereze sindimaopa, sindidzaopa, sindimatutumuka ndipo ndizatutumukapo. Ineyo ngati mufuna kuopseza tazoopseza nonthu enawo. Kaya muzopsezana kuzipaniko kapena kaya ndikuphana tazipanani kuzipaniko anuko komasa zayerekeza nkumatuma anthu nkumaganiza kuti no ati anthu tanu tamaminato titakundiopseza ine. Ine sindingaopsezedwe ndipo ine sindingakhale pansi. Ine ndalimba napo ndi mafumu ma senior chief ambiri ena anasikira kuli chete Mulungu atawakankha atawatibula. So sindingalimbane ndi wina maso muli mbuma kuti ali mbuwa la wandalama munthawi imene ya boma la kubali nkumaganiza kuti atakunditekesa kundikhazika pa mapanga nawo zimenezo. Onse amene munawaola aja nkuwawe zosauka zija zosowa zochita zija ma activist ovutika opempha aja akhala omwe aja koma ine osandiyerekeza iye. Nimafuna ndikusimikizire na Malawi utenga wanga nawo pa 31 pano tikuyamba ma demonstration andi ndipemphe Malawi wina aliyense kwina kulikonse kumene ali kuti ajoine ma demonstration amenewo. Ndiwe wa bungwe lanji, ndiwe wa mpingo wanji, ndiwe wa chipembedzo chanji, ndiwe wa kampani yanji, ndiwe ndani, as long as iweyo ndi Malawi muyende nafe limodzi pa ma demonstration amenewa. Ndipo mutu wake woyambirira kapena mfundo yake yoyambirira chifukwa chake choyambirira tikuna kuti no to Dr. Lazarus Chakwera. Siti kumufunanso president opanda freedom, siti kumufunanso president okupha democracy, siti kumufunanso president amene mwanake wina aliyense zizukulu zacha yaya acha pongo zacha mai acha ndani onse wapasa zindalama, wapasa zimaudindo, wapasa zochita, walemba ntchito instead of you Malawians amene muli ainake misongo. Tere boma ili la Chakwera ndi boma la anthu akwawo amene kupindula ndi anthu akwawo abale ache ngakhale achewa kuchunzika kwambiri pena paliponse. Ndazipeza zimenezi anda Malawi osamatukwana nchewa kuti yayi achewa kumva kukoma, achewa kusunzika kwambiri, achewa kudandaula kwambiri pena paliponse. So ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti ma demonstration tikuyambapo andi palibe amene atatimike, palibe amene atatikhazike pansi. Ndipo ndiyankhule chonchi kuti nonse amene mukumatumidwa kumapasidwa ma 5 million, ma 10 million kuti mukhazike pansi kapena mupange china chilichonse choti ma demonstration amene mukuyamba pa 31 pa asayambike kapena asachitike kapena muphe anthu. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuno nthawi yanu yasala yochepa. Your days are numbers. And we Malawians, we are more than ready to fight with you. Siti kukopani, siti kunjenjemera. Kaya hata kubwera asitikali amene sazindikira bwino zakuti iwonda asitikali amene cholinga chawo ndi kuteteza ziko osati munthu andale, kuteteza nzika osati wanthu. Amene mutakwagulawo mwauziretu kunena kuno tikuonjezera nipo pa 15 million imene mwalandirai kuti ina ikhale ngati ya pension yanu ndi ana anu. Koma ndimafuna ndikusimikizire na Malawi pa 31 pano tikupita pa nsewu ndipo ndayankhula mobwereza kunena kuti ma demonstration amene akubwerawa ndifuna ndithokoze fatona kuti akutidwa ndi azisogoleri azipembezo, akutidwa ndi azisogoleri ama business,
akutidwa ndi nzika za dziko, akutidwa ndi anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana mboma ngakhale kunja kwa boma. Poona ndi mmene Malawi wafikira, ndimafuna ndiyankhule kuti no amene tikupanga organize ma demonstration amenewa, tilimo anthu andale, tilimo anthu amabizinesi, tilimo anthu amipingo, tilimo anthu osiyana-siyana. Ndipo ndiyankhula kuti mwa anthu onse amene tikupanga organize ma demonstration amenewa, palibe ngakhale mmodzi amene atakubwera kuyankhula uthenga wake wabodza okhudzana ndi ma demonstration amenewa. Mneneri wa ma demonstration amenewa ndiye ine Game Changer Chikundi cha Usimutoro. Palibe wina amene atabwera kuyankhula za ma demonstration amenewa. Mwina azinzanga aine ngati Mr. Blackwacha, ngati Mr. Kameja, ndi ena wotero ngati Mr. Steve Chimwadza, ndi ena wotero, ena onda akulu, ena onda andale, ena onda mipingo, ndi mabishop, ndi mashehe, sindi wachula maina ao pa zifukwa za ndale, pa zifukwa za chitetezo chao. Koma ndimafuna ndiyankhule kuti tilimo tonse masiyo soza amene mukutidziwa, ndipo ndiyankhule pano kuti mabungwe onse odziwika bwino, inu ma activist nonse odziwika bwino, this is time now. Wina aliyense amene atakhale kunja kwa ma demonstration amene kuyambika pa 30 pa suspect, kamnemvesesa kaya. So ndimafuna ndipereka uthenga umene ulero kunena lwa Malawi konzekani ma demonstration siti kusintha, ndipo palibe chimene chisinthe. Ife tikuwesesa up and down kuti tikayamba ma demonstration pa 31 pano akhala nani stop paka na mkulu uyu amene waononga dzikoli atayimika manja nkumapita kwawo. Sitikupanga nawo zibwana ya. Komanso ndiyankhule chonchi kuti nonse amene simunasazika kwanu, sazikani bwinobwino, osachoka kupita kuma demonstration wa uchitsiru ngati ana ya. Muzipita mwa inu muli anthu 15 kapena 20 ngati mmene tiyendera ifeyo akamuda atwere nyenye. Ine si munthu wamasewera ya. Kaya munimvesese kaya, ndipo nonse otumidwa mukasambe bwinobwino, kaya musikasamba pachulu, kaya mukasamba kuti, kaya mukasamba kumpambano, kapena kaya pa masambiso, koma mukonzeke bwinobwino, fandi kusantakulani, ndi kufumbrusani, ndi kupwetekani kwambiri. Ine ni Mr. Game Changer Chikundi cha Usi. Amalawi tatopa, Amalawi tukumva kupweteka, Amalawi zinthu zakwera kwambiri, Amalawi zinthu zafika po nyansa kwambiri. Tifuna nsonga tinzika cha dziko lino, tiliunze boma la kupha, boma lo nyansa, boma lo dzunza, boma lo ipa ili. Kunena kuti no Malawi, we are still waiting kuti timve kunena kuti kodi nkhani ya ndege inakhala bwanji, nkhani ya imfa ya abale athu amene anatisiya pa ndege inakhala bwanji. Komanso timve kunena kuno ndalama zathu za aja amene anaba ndi zunefisa atazija zinaenda bwanji, anthu amene jali kuti chifanthu ndi nduna za boma, anthu ndi ma advisor president, anthu ndi akuluakulu MCP zinapita kuti. Komanso tifati yankhule ngati nzika za dziko kuti tatopa ndi kuopsezedwa ndi president, tatopa ndi kumangidwa ngati sife nzika za dziko, tatopa ndi kuyenderedwa usiku kulandira mafoni achiopsezo otumidwa ndi anthu kwa anthu akuluakulu MCP kuti azitiopseza ma activist, tatopa ndi kuopsezedwa kwa anthu ankhani, tatopa ndi kumenyedwa kwa anthu andale, tatopa ndi kuphedwa kwa anthu andale amene taona ndi maso anthu akukhapidwa, akuphwaniridwa magalimoto nziko lino, anthu akuvulazidwa. Tatopa nazo zimenezi. Malawi, we are more than enough, and we can't continue like this. Sitingakhale nkumapitirira nkumaombera m'manja ngati zimenezi. Tatopa ndi kuona boma la anthu akubanja, president anache, mkazi wake, alamu ache, apongozi ache, abale ache, asimalume ache, wonse kwaola kukasiya kutazidia misonkho ya Malawi. That's why Malawi akonongeka, Malawi sakuthandizika, Malawi akulira siku ndi siku, because misonkho yonse mabiliyoni yonse ya Malawi akugawanidwa ndi anthu a mtundu umodzi. Kamunimvesesa kaya. Ndimafuna ndiyankhule choncho lero, komanso ndiwauza Michael Usi kuti asamalise kwambiri, asamayankhule motumbwa, asamayankhule mwa uchitsiru, asamayankhule mwathamo, ngati kapena yo akamanena kuti ayi mtiko uli ndine, mtiko wache mune na okwera usiku, mtiko wache mune na wantundu chani. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti tonse amene tikulira kuti Malawi tikulira kuma demonstration, right? Komanso ndiyankhule pano kuti Michael Usi adesa kujiwa kuti anapita kale ku MCP, ndipo ndi wa MCP, ngati sali wa MCP ndiye kuti ndi wachipande cha wajeza chalibe mlandu, osati UTM. So tindalama timene mwapeza ati ndi timene mukudyeti muzingodya, koma Malawi simumusintha, Malawi simumutembenuza iya. Ine ndi Mr. Game Changer, ndimafuna ndipereka uthenga umene wa ma demonstration. Komanso pomaliza ndipemphe wina aliyense amene mukukavota zisankho zimene zikubwera m'madera mwanu, osayelekeza ni mmodzi yemwe ngakhale kaya mwadya,
kaya mwakuta, kaya mkuona boto la mafuta nyumbamo, kaya mwagulidwa njinga ya kapalasa kaini ya moto, osapanga mistake kukavotera boma lonyasa ngati limene. Ndipemphe kuti Amalawi tigwirane manja, talembera makalata kuma embassies osiyana-siyana mdziko lapansi lino, andi aina atiyankha ndipo ena akutatiyankha. Tifuna tiime ndi ngakhale mayiko amene ni ma neighbors country, ngakhale outside Africa, amene amapanga donate dziko lino ndi chuma chawo ndi katundu wawo, kuti aimene afa ife nawonso akulira amene ife nzika za ziko tikulira. Remember, Madonna amathandiza ziko kuthandiza president, kuthandiza minister, kuthandiza anthu olemera, amathandiza ziko ife anthu osauka kuti zipeza mankhwala, amene akathandiza ena kutenga kukaika mzipata zawo mankhwala kugulisidwa. So tawapanga consult kuti this is what we want, this is what we plan. So please come and help us. So let me assure you, fellow Malawians, kuti tili limodzi ndi anthu amayiko osiyana-siyana, ma president, maboma osiyana-siyana pa dziko lapansi, including zipani zosusa boma zimene zilipo za mayiko osiyana-siyana, ayima nafe limodzi. So timafuna ndipereka uthenga umene ulero liro. Ambuye akudaliseni, Mulungu akhale nanu, osaopa, aruta kontinua. Ngati kuli kufa tifera mbendera dziko la Malawi, ngati kuli kufa tifera dziko lathu, ngati kuli kuphedwa tiphedwa dziko lathu, ngati kuli kuzunzidwa tizunzidwa dziko lathu, kaya ndi kumangidwa timangidwe, kaya ndi kupangidwa chiwembu pena paliponse tipangidwe, chifukwa cha dziko la Malawi, chifukwa cha mbendera ija ya green, red and black. Sitikhala chete, sitikukuopani, olo pavute pasavute. May God bless you. Thank you.